chcecie bić odpowiedzi, to poklaszcie. Zamiast spróbujmy. Renault R29. A teraz coś, co wszyscy znamy. Kubica! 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 O Jezu, jak ja bym chciał, żeby te 560 Robert to na pewno usłyszy, mimo że już siedzi w Bolidzie. Drive through slowly, don't stop. Back out. Proszę Państwa, może nie może być już...